Witōm was piyknie. Posłuchejcie, jako to było we starej chałpie. Jak mocie radzi to moji drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Chciołbych, żeby ta nasza cieszyńsko rzecz poszła dalij do świata. Posłuchejcie ô tyj starej chałpie. Jeszcze dzisio, jak sie stawio nowōm chałpã, a kole nij je ta starucno chałpa, to sie jōm niy bulo, ale ludzie se jōm niy chajōm, bo tak sie hańdowni robiło. Dycki sie prawiło nowo chałpa, a staro chałpa. Wiela razy było tak, że w tyj starej chałpie bywali jeszcze starka ze starzikiym, a jak sie stracili, no to staro chałpa sie jeszcze dycki przidała. Jednako pokiel w nij bywali starzicy, to w ôknach dycki były firangi, z kumina szoł dym, a na płocie wisiały jakisi starczyne handry. Starzik dycki ciupali drzewo na pnioku, drepsili po zogrōdce, lebo zamiatali przed chałpōm mietłōm, co jōm zrobili ze starej brzozy. Starka tyż ô krziwaku furt robiła, wiela poradziła. Potym niyskorzij, jak poumierali, to we starej chałpie już żodyn niy chcioł bywać, bo niy było w nich żodnych wygōd, a ôkna, dwiyrze, a dłaszki zgrzypiały jak chrōm. Bo we starej chałpie wszystko było stare. Czuć w nij było starziskiym, a po kōntach gōniły myszy. W izbach, w kerych kiejsi bywała familija, potym niyskorzij sie zrobiło plac na ôbili, a na roztōmajte zdziorba, kerych już gazda z gaździnōm niy potrzebowali. Poniykedy sie ty izby pogrodziło, a były tam kurzynta, trusioki abo małe kaczyce. Z kuchyni sie zrobiło waszkuchnie, w kerej sie warziło ziymnioki, a rzepã babuciōm, a do starczynej szpajski gazda naciepōł miechy na ôbili. Starucny legier pomału żerōm chroboki, tōż isto jeszcze latoś sie go pożerze na kōnski, a chynie sie go pod blachã. Żywot przemijo. Chałpa, jak sie w nij bywo, to żyje pospołu z ludziami, ale jak zōstanie stoć prōżno, to w tyn czas zaczyno pomału umierać. Furt do nij gazda zaglōndo, ale iny roz za czas, kiej potrzebuje do nij wciepać jakisik choba, abo we waszkuchni cosik uwarzić we starych garcach. To wiyncyj tak wlazujōm, tam wiyncyj wlazujōm do tyj starej chałpy kury, jak idōm z wajcym na gniozdo. Iny roz w roku we starej chałpie wiesioło, jak je zabijaczka. W tyn czas ôd samiuczkigo rana trzaskajōm dwiyrze, zgrzypi dłaszka, a z kumina idzie dym, bo we starym kachloku gazda rozhajcowoł fajer, coby masorz mioł wrzawōm wodã. Tyn kachlok sie już pomału suje, a blacha rdzowi, ale stawioł go kachlorz Wawrziczek, kerego już downo ni ma, a piece, kere zrobiōł, furt jeszcze stojōm. Wiela sie pod tōm blachōm drzewa a wōnglo spoliło, wiela jodła starka uwarzili, a wiela kocurōw sie na kachloku wygrzoło, to już dzisio żodyn niy porachuje, ani już niy pamiynto. Ale gazda, kery sie w tyj chałpie we wielkij izbie urodziōł, furt se spōmino, jak bōł mały, jak gōniōł po izbach, a bawulkoł sie na dłaszce. Wiela razy jednako było tak, że starzicy szli do nowyj chałpy, ku młodym. W tyn czas cołke dnie bywali we staryj chałpie, wachowali, coby tam bōł porzōndek, a coby były firangi w ôknach. Dzisio jeszcze kupa starych chałp stoi przi nowych chałpach, co sie ich postawiało. Jak wōm gdosik rzeknie: „Nazōńdź tam do tyj staryj chałpy, a prziniś to, a to”, to sie podziwejcie, eśli baj w ôdmaryji niy wisi starczyn żywotek, a na rechli starzikōw mantel. Po izbach mogōm być pochowane skarby, ô kerych ani niy wiycie. Ty wieca gdosik możne wrazi do muzeum, we kerym sie na nich bydōm dziwać ludzie, co ich bydōm mieć barżyj w zocy, jako niyjedyn gazda. We staryj chałpie je ćma a zima, ale możne kiejsik gdosik przidzie, powykludzo z nij zdziorba, zahajcuje pod blachōm, wybieli ściany, a pomyje dłaszki. Potym se siednie po cichu na stołku, a posłucho, co szuszkajōm stare ôbrozki, kere mu możne wyrzōndzōm, jako sie kiejsi żyło w takownej starucnej chałpie.